بن مسعود يقول: شهدت من المقداد بن الأسود مشهدا لأن أكون صاحبه أحب إلي مما عمل به. أتى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يدعو على المشركين فقال: لا نقول كما قال قوم موسى: اذهب أنت وربك فقاتلا، ولكننا نقاتل عن يمينك وعن شمالك وبين يديك وخلفك. فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم أشرق وجهه وصر يعني قوله. وبه قال حدثني محمد بن عبيد الله بن حوشب قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن عكرمة عن ابن عباس قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يوم بدر: اللهم إني أنشدك عهدك ووعدك، اللهم إن شئت لم تعبد. فأخذ أبو بكر بيده فقال: حسبك. فخرج وهو يقول: سيهزم الجمع ويولون الدبر. وفي قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام أن ابن جريج أخبره قال أخبرنا عبد الكريم أنه سمع محسبا مولى عبد الله بن الحارث يحدث عن ابن عباس أنه سمعه يقول: لا يسأل القاعدون من المؤمنين عن بدر والخارجون إلى بدر. Hadis yang ke 3952 surah 26. Imam Bukhari masalahnya meriwayatkan daripada Khalid bin Syihab, katanya saya telah mendengar Ibnu Mas'ud bercerita, katanya pernah menyaksikan Miqdad bin Al-Aswad berucap, di mana aku merasakan jika aku yang berucap sedemikian, niscaya lebih baik bagiku daripada apa saja yang dinilai dengannya. Beliau pergi kepada Nabi SAW ketika baginda SAW sedang mendoakan keburukan untuk orang-orang musyrikin, lalu berucap, kita tidak akan berkata seperti kata kaum Musa, yakni kaum Nabi Musa, pergilah kamu dan Tuhanmu berperang. Sebaliknya kamu akan berperang di sebelah kanan, kiri, di hadapan dan di belakangmu. Aku melihat wajah Nabi SAW berseri-seri. Ia telah membuatkan baginda SAW gembira. Maksud beliau, yakni Ibnu Mas'ud, ialah kata-kata Miqdad itu. Imam Bukhari masalahnya meriwayatkan daripada Ibn Abbas, katanya Nabi SAW berdoa pada hari Badar, sesungguhnya aku benar-benar berhak dan menagih janjimu. Ya Allah, jika kau menghendaki, niscaya kau tidak akan disembah. Abu Bakar mengatakan baginda seraya berkata, cukuplah. Selepas itu Nabi SAW keluar sambil membaca firman Allah pun, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Yang bermaksud kumpulan mereka yang bersatu itu tetap akan dikalahkan dan mereka pula akan berpaling lagi. Imam Bukhari dengan sanadnya meriwayatkan daripada
Abdullah bin Al-Harith, dia menceritakan bahawa dia pernah mendengar Ibnu Abbas berkata ketika mentafsirkan firman Allah itu, la ta'awil qa'iduna minal mu'minin, bermaksud tidaklah sama antara mukmin yang duduk, yakni yang tidak ikut berperang dalam perang Badar, dan yang keluar ke Badar untuk berperang. Itulah hadis-hadis yang kita baca tadi. Imam Bukhari menggunakan pada bab yang keempat ini dengan firman Allah Subhanahu wa taala, dan dia tidak ada membuat apa-apa komentar terhadap firman Allah Subhanahu wa taala itu. Hanya semata-mata dikemukakan firman Allah belajar beberapa ayat di dalam surah Al-Anfal, yaitu dari ayat 9 hingga ke 13. Itu saja. Sebagaimana saya telah jelaskan sebelum ini, selalu juga ulama Bukhari bila dia buat tajuk, dia tak ada tajuk, tak ada tambah, tak ada tepuk tambah, dia hanya mengungkapkan ayat Al-Quran saja, firman Allah saja, dengan maksud hendak menyatakan bahawa sebenarnya jika tentang sesuatu perkara itu kita sudah ada ayat-ayat Al-Quran, firman Allah, itu sudah cukup, sudah memadai untuk kita jadikan pegangan dan sadaran. Kalau kita tengok surah Al-Anfal ini, beberapa ayat yang daripada 9 sampai 13, semuanya ada kaitan dengan perang. Ia berbeza dengan peperangan yang lain, tetapi kerana tidak begitu banyak ayat-ayat Al-Quran, tapi berbeza dengan peperangan. Di situ nampak keistimewaannya perang Badar. Dan perkara tajuknya telah kita bincangkan dalam perbincangan yang lalu. Malam ini kita hanya tengok hadis. Ini hadis ini Bukhari bawakan semuanya ada kaitan dengan perang Badar. Hadis yang mula-mula kita baca malam ini, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Khalid bin Shihab. Bila saya kata Imam Bukhari dengan sanadnya meriwayatkan, maksudnya saya tak nak sebut, sebab tadi kan masa kita baca itu sudah sebut ke sana. Jadi terjemahannya satu-satu perawi itu tidak disebutkan lagi. Tapi kalau kita tengok dalam terjemahan itu ada perincian sedikit dalam kurungan itu. Misalnya Abu Nu'aim, dalam Arab dia teks asalnya Abu Nu'aim itu saja, tapi saya tambahkan untuk penjelasan nama dia yang sebenarnya Al-Fawad bin Hukaim misalnya, dan yang ini itu saja. Jadi kita tidak ada dalam terjemahan itu. Dia mendengar Ibnu Mas'ud bercerita, katanya, pernah aku menyaksikan Miqdad bin Aswad berucap, di mana aku merasakan jika aku yang berucap demikian, nescaya lebih baik bagi bagiku daripada apa saja. Maksud apa saja itu ialah berupa kata mendahului yang dinilai dengannya. Jadi hal itu masalah orang Islam dan menghadapi musuh yang begitu ramai, tak biasa bertempur berhadapan bersemuka di antara orang Islam dengan orang kafir itu, tak biasa. Jadi mana masalah itu, seperti kita telah bicarakan sebelum ini, pada keadaan yang diberikan perbulannya tidak menyokong pihak sahabat-sahabat Rasulullah SAW
Jadi banyak perkara mereka yang terlepas. Yang pertama ialah orang-orang kafir Mekah. Jadi kepada setengah-setengah ini ada perasaan, ada gangguan perasaan. Apalagi kalau orang kafir itu duduk kacau pula gitu-gitu. Jadi dalam keadaan itu mungkin timbul perasaan takut, gentar, ataupun macam-macam. Tetapi dengan adanya sahabat-sahabat seperti Miqdad dan Aswad yang berani dia berucap. Inilah antara ucapan dia, sehingga Ibnu Mas'ud kata, kalaulah saya yang mengucapkan kata-kata itu, saya rasa lebih baik daripada saya dapat apa saja harta benda dunia, apa saja. Artinya bagi dia tak dapat nilai ucapan dan Aswad kesannya kepada sahabat-sahabat tak dapat menilai begitu bermakna, dan dia menyebabkan sahabat-sahabat Rasulullah SAW jadi teguh bersama Nabi SAW. Apa dia katanya? Dia kata, kita tidak akan berkata seperti kata kaum Musa. Kita tak akan kata begitu. Idhab anta rabbuka faqatilna inna hahuna qa'idun. Ada kata kaum Musa. Padahal Nabi Musa ada kaum dia itu pergi untuk menyerah satu negeri, masuk ke satu negeri untuk menakluk negeri itu, dan dia sudah membayangkan pihaknya akan benar. Ya qawmul ardhan qaddasatan allati kataba Allah lakum. Maknanya negeri itu yang Allah sudah pun janjikan, sudah tetapkan akan dikuasai oleh mereka. Dalam kata itu Nabi Musa aja macam itu pun tak berani. Dia kata orang hebat-hebat lah, hebat awal, kita tak sanggup nak menghadapi mereka. Kalau nak berani tahu gila Musa, kalau dengan Tuhan kami tak mau pergi dulu sini. Itu sikap pengikut Nabi Musa. Jadi pengikut Rasulullah SAW tidak begitu. Itu beza. Pengikut Nabi Musa dulu macam-macam gereja, ramai yang boleh-boleh menyusahkan Nabi Musa. Tetapi hasilnya dia kita dapat lihat perbezaan di antara sahabat Rasulullah SAW dengan pengikut-pengikut atau sahabat-sahabat Nabi Musa. Beza. Sebab anak-anaknya sebenarnya di zaman Nabi Musa itu walaupun hebat, Nabi Musa hebat dan banyak juga pencapaian yang kejayaan, tapi sebenarnya pada ketika itu Bani Israel dalam kejatuhan, bukan sedang sudah menikah, tidak, dalam proses kemajuan masa Bani Israel itu sebenarnya dia ke arah jatuh di zaman Nabi Musa. Bani Israel berada di kemuncaknya ketika zaman Nabi Yusuf alaihissalam. Itu di puncak Bani Israel. Ketika Nabi Musa sebenarnya dia merosot Bani. Nah, boleh dia pakai semula kaum lama di bawah tarbiyah, didikan dan apa ini berada yang dimainkan oleh Nabi Musa selama 40 tahun diceritakan dalam Quran. 40 tahun nak bagi kembali jiwa merdeka setelah sekian lama menjadi hamba pada Fir'aun. Bukannya Nabi sendiri Allah 40 tahun, dan Nabi Musa sama ayahnya tidak percaya dari segi nak bawa pengikut dia untuk menguasai bumi Mesir. Dia bukan di bawah pimpinan Nabi Musa. Dia tak sempat. Setelah dia meninggal dunia, barulah Bani Israel ini dibawa oleh murid Nabi Musa namanya Yusha bin Mesir jatuh ke tangan Bani Israel di bawah pimpinan
oleh Nabi Musa di di Padang, di Palestina. Yatiruna fil arba'ina sanatan. Jadi orang kata mereka ini sesat di situ, tak tahu kan paling muslim, tak tahu pergi ke mana. Sesat di situ sebenarnya tidak begitu. Sebab dia tengok zahir ayat, mereka sesat, sebenarnya mereka sesat. Tak tahu lagi negeri dikuasai oleh orang. Kalau menurut muslim jadi awam, dilarang oleh dia. Jadi tak pergi mana. Itu maksud orang kata pada tim itu maksudnya pada sesat, bukan sesat tak tahu kan tidak. Sebenarnya dia tahu, sebab Nabi Musa bila dia minta kan, mengikut dia minta, dia tak tahan makan mana salwa di pada hasil itu saja makanan. Sebab itu jadi merdeka, untuk kuat, untuk jadi bangsa yang kuat. Apa Melayu negeri yang kita kasar, dididik, dilatih secara kasar. Kita kata kalau sekarang cara komando, makanya putra. Kalau putra sebut, putra apa? Yukhrijlana min ba'dum bitul min ba'diha wa qithara wa qurbiha wa adabna wa rafana. Dia kata Musa, doakan kepada Allah Tuhan, kita anak kalian hidup ini makan mana selalu saja. Biar ada keluar saya sudah di sini. Dengan bawa roti, bawa masakan dan sebagainya, biar ada. Jadi minta. Tapi di situ tidak ada apa. Musa kata apa? Kalau kita baca ayat, dia kata itu besar. Fa'inna ma'asa'atum. Kamu mungkin Muslim, kalau benda-benda macam ini di sana ada apa yang kamu benda. Mereka menunjukkan dia tahu kan, bukan sesat tahu kan tidak. Sebab bila Musa kata mungkin kita mungkin, sebab dia pun sudah sering sebenarnya duduk di bawah penjajahan Fir'aun. Jadi Nabi Musa memastikan kaum dia yang telah lolos, telah terjaga adanya ahdi beberapa lama akan masa. Ini menunjukkan manusia kalau dia sudah terjaga, sudah tidak merdeka, dan akhir semula maka masa. Kenyataan boleh kita lihat sekarang ini, boleh kita lihat. Bukan sebentar. Ada yang isyarat seorang Nabi pun kita makan sebentar. Sebab apa nak tahu minta manusia jiwa sudah ada apa kita boleh sebagai orang yang merdeka sepenuhnya, bukan sebenarnya ambil masa. Inilah keadaan kita sabar ada. Ada ini semasa dia bersama dengan Musa bagaimana begini semua tidak menyenangkan Nabi Musa. Tapi kalau kita tengok sahabat-sahabat Rasulullah SAW bagaimana dalam masanya sekejap daripada kalangannya tak ada lagi pun sebelum itu, tak ada waktu. Tidak seperti pada Israel yang terus menerus sentiasa ada Rasul yang kata kepada mereka. Tetapi bangsa Arab selepas Ismail tak ada, macam putus sekian lama. Bila Nabi kita Muhammad SAW mana mereka mendapat seorang Nabi daripada bangsa Arab. Walaupun begitu, oleh kerana mereka yang ada potensi dia sendiri, ada keistimewaan dalam keadaan walaupun dia ketinggalan bukan ahli kitab. Banyak kalau ketinggalan baru dengan ahli kitab, tapi mereka ibarat air yang kosong, air yang jernih. Baik sebagai itu pula ibarat kalau kita tak tahu bahasa Jawa, air kopi atau air minum itu. Cuba bayangkan air kopi kita nak jadikan air minum macam mana? Atau nak jadikan air kopi macam mana? Satu. Ataupun kita nak buat air oleh daripada air kopi. Susah. Sebab dia sudah terbentuk, sudah jadi satu jenis air.
Itulah dengan banyak sebab ini. Minta jadi bodoh ada bentuk yang cara. Ada pun salah-salah tidak kosong. Senang. Daripada situ keadaannya, kalau kita tengok, lebih senang menghadapi orang yang sebenarnya kosong. Dan dia bersedia betul-betul. Jadi sekarang kita dapat air kopi, air itu minta terus. Betul-betul jadi. Berbeda kalau kita sudah dari air apa-apa, susah. Itulah perbandingan kalau kita dapat perbandingan yang mudah antara sahabat-sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan pengikut-pengikut Nabi Musa. Mereka sudah ada tamatulnya sendiri, sudah ada pahaman yang falsafahnya sendiri. Susah. Bukan mudah kita akan menentukan dia. Berbeda dengan sahabat-sahabat. Jadi dalam masanya sekejap 23 tahun Rasulullah SAW dididik bagaimana dalam masanya sekejap satu demi satu negeri jatuh ke tangan umat Islam. Dan zaman Sayyidina Umar sudah Empire Rome dan Parsi jatuh ke tangan Islam dalam masanya sekejap saja. Ini berkat mereka patuh kepada Rasulullah. Akhirnya kalau kita tengok gambaran mereka itu bagaimana sahabat-sahabat ini. Dia kata kita tidak akan berkata seperti kata kaum Nabi Musa. Pergilah kamu dan Tuhanmu berperang. Sebaliknya kamu akan berperang sebelah kanan, kiri, di hadapan dan di belakang. Jadi dia menenangkan Nabi SAW. Dia menyatakan kesediaannya untuk membela Nabi SAW sampai begitu saja. Aku melihat wajah Nabi SAW seri-seri. Ini kata Ibnu Mas'ud. Bila minta kata begitu berucap Nabi SAW bukan berseri-seri. Ia telah memakan baginda gembira. Maksud beliau ia kata minta. Jadi kata-kata minta itu betul-betul menggembirakan Nabi SAW sehingga kegembiraan yang tak dilihat pada wajah. Itulah yang dimaksud. Dan ini sebentar kita dapat faham bahwa seseorang pemimpin dia tidak kuat, dia tidak bersemangat, dia berkata pada pengikut dia juga. Kalau pengikut dia bersemangat, dia pun semangat juga. Kata-kata guru lah yang mengajar, kalau semua akan mengatur sungguh-sungguh lah, dia pun tak semangat juga. Kalau semua dia akan jelas atau semuanya semangat. Itu Rasulullah SAW dia walaupun dia seorang Nabi, seorang Rasul, tapi manusia. Dia suka berbina, tenang dengan ada sokongan seperti itu. Pada dalam bentuk ucapan. Tapi sahabat ini kita tengok dia bukan dalam bentuk ucapan saja, dia buktikan dengan perbuatannya. Bagaimana kita tengok dalam perang Badar ini orang-orang musyrikin dan begitu ramai, jauh perbezaannya, pilihannya dengan Islam, tapi dapat dikalahkan oleh Nabi dan tentera Islam dalam perang ini. Mereka ini nama sahabat Nabi kita yang terkenal, Miqdad bin Al-Aswad. Ayat dia itu selalu disebut Al-Aswad. Betul tak? Al-Aswad itu ayatnya sebenarnya bukan nama dia. Cuba kita tengok nota itu. Nota 29, nama sebenar ayat Miqdad dia Amr bin Tha'lab Al-Kindi. Jadi Miqdad bin Amr itu yang sebenar. Oleh kerana Al-Aswad pertama Nabi Miqdad sebagai anak angkatnya, kerana itu Miqdad dikatakan bin Al-Aswad. Jadi Al-Aswad orang lain usahakan tak ada mendengar, tapi dia telah mengambil Miqdad sebagai anak angkat. Jadi dikaitkan dia dengan ayah angkat. Dikaitkan dia dengan ayah angkat, bukan dengan ayahnya yang sebenar.
Ada nama ayatnya yang sebenar ialah Allah bin Ta'ala. Itulah hadis yang pertama dibawa. Hadis yang kedua daripada Ibnu Abbas katanya, Nabi SAW berdoa pada hari malam, sesungguhnya aku benar-benar mengharap dan menagih janji-Mu, ya Allah, jika Kau menghendaki, niscaya Kau tidak akan disembah. Apakah mengatakan baginda seraya berkata, cukuplah. Selepas itu Nabi SAW keluar sambil membaca firman Allah, sayuhzanul jam'un wa yuwalluna dubur. Yang bermaksud kumpulan mereka yang bersatu itu tetap akan dikalahkan dan mereka pula akan berpaling. Itu hadisnya yang kedua. Pada malam ini bahwa hadis ini hadis yang kedua. Ini juga menggambarkan suasana pada sebelum berperang bagaimana keadaan Nabi SAW. Sebelum ini asal kita telah banyak dan juga bincangkan macam mana caranya. Misalnya pada muka surat 25 tadi, surat 25 kita tengok nota ada nomor 4. Ini apa yang dialami oleh sahabat sebelum perang, yaitu para pengantuk yang dialami para sahabat ibadah itu telah pernah sekaligus kepada hampir semua mereka. Karena seperti itu tidak pernah mengaku kepada mereka sebelumnya. Imam Ahmad dengan salatnya yang meriwayatkan daripada Ali katanya bermaksud tiada siapa antara kami berkuda pada hari malam selain Miqdad. Jadi nampak di situ berada Miqdad. Masih terbayang kepadaku semua kami tertidur kecuali Rasulullah SAW. Baginda bersembahyang di bawah satu pokok dan menangis hingga pagi. Ini juga gambaran apa yang dilakukan oleh Nabi SAW sebelum peperangan. Dalam hadis yang kita baca sekarang surat 26 ini, Nabi SAW dikatakan berdoa kepada Allah dengan sungguh-sungguh, yaitu sesungguhnya aku benar-benar mengharapkan dan menagih janji-Mu, ya Allah, jika Kau menghendaki, niscaya Kau tidak akan disembah. Ini sampai begitu sekali Nabi SAW berwahyu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inni anshuduka ahdaka wa wa'adaka, Allahumma in syi'ta lam tu'bad. Itu antara yang disebutkan. Kemudian janji mana yang Nabi SAW harapkan itu sana. Aku benar-benar mengharap dan menanti janji-Mu. Janji mana? Ada dari yang dimaksudkan itu. Yang Nabi SAW sekarang untuk sungguh-sungguh minta. Janji mana? Janji itu secara umum karena kita tengok ada nota 21. Janji untuk menolong Rasul Nabi SAW, salah seorang Rasulullah, memberi kemenangan padanya dalam keadaan musuh dan meninggikan agama. Janji Allah yang diharapkan di tadi Rasulullah SAW ialah apa yang terkandung di dalam firman Allah ini. Jadi Nabi SAW dia tahu janji Allah kepada Rasul-Rasul melalui ayat-ayat yang lain. Jadi janji itulah yang diminta sangat-sangat, yaitu dalam ayat 3 ayat ini, walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna juhdana lahumul ghalibun. Dan demi sesungguhnya telah tetapkan kami kepada hamba kami yang menjadi Rasul, bahwa sesungguhnya mereka itu akan pasti mendapat pertolongan. 171, 172
kedua itu ayat. Dan sebenarnya tentera kami, yaitu Rasul dan pengikut-pengikutnya, mereka akan pasti benar dalam menghadapi golongan yang menentang kebenaran. Ini ayat dalam surah As-Saffat daripada 171 ke 173. Di sini dalam ayat ini ada disebutkan janji Allah kepada Rasul. Jadi kalau Allah tak tolong, inilah maksudnya tak tolong. Itulah sebab dia minta. Dia minta itu ada asasnya. Sudah ada syarat kalau Allah akan menolong Rasul-Rasul. Itulah yang diminta sangat-sangat oleh Rasulullah SAW dalam peristiwa ini. Dan ada yang terkandung dalam firman Allah ini. Ini juga janji Allah. Wa idh ya'idhukumullahu ihda ta'ifatayn annaha wa tawadduna anna ghayra dhati syawkati takunu lakum wa yuridu Allah an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin. Ini juga janji. Coba kita perhatikan, kita jelas Allah berjanji. Dan ingatlah ketika Allah menjanjikan kepadamu salah satu dari dua golongan yang dianggap adalah untukmu, sedang kamu menginginkan yang tidak mempunyai kekuatan senjata yang untuk padahal Allah menghendaki untuk membenarkan yang benar dengan ayat-ayatnya dan memusnahkan orang-orang kafir seluruhnya. Itu dalam surah Al-Anfal. Di sini juga disebutkan janji. Jadi mana yang kalau salah satu daripada dua golongan. Ini kalau kita tengok kebanyakan ahli tafsir, dia mentafsirkan dua golongan itu satu golongan yang dagang apa Quran, satu lagi lumbungan dagang, satu lagi lumbungan dagang. Kita tak bicara banyak tentang perkara ini sebelum ini. Bagi saya tidak berapa tepat kalau kita katakan dua golongan rombongan dagang. Yang lebih tepat Nabi SAW kalau boleh penyelesaian perang dengan secara damai, secara diplomasi. Itu yang dia ada. Kalau boleh tidak pernah berang. Itu yang dia ada. Tapi Allah tidak tahu itu kali ini. Kali ini tidak tahu itu. Sudah beberapa kali sebelum itu memang Nabi SAW melalui diplomasinya berjaya menenangkan keadaan suasana orang di sekitar ini. Tetapi Allah tidak tahu begitu kali ini. Jadi dua golongan. Kalau dari yang itu tak dapat yang ini kan. Dan yang ini akan dihadapi. Tuhan telah berjanji akan menolong. Jadi itulah yang Nabi SAW minta. Baiklah, mungkin kita katakan Tuhan janji. Kenapa Nabi nampak resah sangat, gelisah sangat. Sampai sebelum ini kita tengok dia berdoa mengangkat tangan kain selendang yang dia letak di atas bawah sampai jatuh. Dia tak sedar membakar, dia ambil kain itu letak semua. Kenapa begitu? Dan kalau janji ini sudah ada, Tuhan tak tolong Musa dan Rasul-Rasulnya, amal-amalnya. Dan dalam ayat yang kedua pun ini jelas, ini berkait dengan peristiwa Badar. Kenapa dia telah nampak di sana? Itu persoalan. Sebab itu saya kebuka dari sini soalannya setelah ada janji-janji seperti itu, kenapa Rasulullah SAW tetap kelihatan begitu gelisah dan resah ketika berdoa pertolongan Allah, selimut yang tersangkut di kedua belah baginda sampai terjatuh ketika orang-orang lain mengantuk dan tertidur yang kita baca. Baginda pun terus bersembahyang dan berdoa hingga terpagi. Kenapa ini? Jadi macam dia tak yakin atau janji itu tak jelas kepada dia. Bagaimana? Benar-benar beginilah yang kita perlu faham sebenarnya apabila baca hadis Quran ataupun hadis benar-benar ini perlu sekali kita faham dengan baik. Dan sebenarnya benda itu berlaku juga kepada kita sendiri yang bukan sahabat-sahabat
bukan Rasulullah. Kita begitu juga orang Islam. Sudah jadi ke surga, dari surga. Tapi kenapa kita risau? Semakin kuat Islam soal ibadah. Kadang-kadang kita ngomong lagi, kenapa? Kira-kira itu yang Allah berubah ini sudah jadi ke surga kan? Kenapa? Sama juga di sini. Sama. Perlu sekali diketahui bahwa janji akan memberi pertolongan Allah itu bersifat umum. Di dalam ayat tersebut di mana tempat dan bila masa. Rasulullah SAW sudah sentiasa berada pada seorang hamba yang berhadapan dengan Tuhan yang Maha Kaya, Tuhan yang tidak wajib atasnya suatu apapun, Tuhan yang mempunyai kuasa mutlak. Segala apa yang diberinya dan dijadikannya adalah merupakan limpah kurnianya semata-mata. Dalam keadaan itu Rasulullah SAW tentunya berasa gerung dan takut kepadanya. Jika dikatakan Rasulullah SAW mengetahui waktu pertolongan yang dijadikan Allah sekalipun, mungkin ia terhenti atas beberapa syarat atau sebab-sebab yang tersembunyi kepada beliau. Itu dua keadaan. Satu, jadi tak jelas bila. Jadi itu tak jelas bila. Sehingga dalam Quran disebutkan Allah SWT memuji hamba-hamba dan sahabat Rasulullah itu sampai mereka bermata ada bila nak kata betul. Sehingga Rasul dan pengikut-pengikutnya kata begitu. Jadi boleh jadi berlaku begitu pula. Ini janji itu kira akhir, sudah pastilah akhir, tapi bila tidak sampai di situ, berapa lama nak kena lagi, berapa lama nak kena cakap cedera. Itu ya Rasulullah SAW pasti. Walaupun Rasulullah apa manusia dia tak tahu semua kan, kecuali setakat yang Allah beritahu. Bagi tahu nak dapat pertolongan, kemenangan itu sudah ada, tapi bila kali ini atau kali lain ada jelas. Atau mungkin kalau kita ada kali itu yang dimasukkan pertolongan, mungkin dikehendaki ada sebab-sebab dan syarat-syarat tertentu. Ada syarat-syarat itu sudah dipenuhi. Itu yang dia tak jelas. Takut ada benda-benda yang tak cukup syarat. Itu yang dia Nabi SAW tak jelas. Padahal kalau kadang-kadang kita tengok benda-benda macam ini kan dalam hadis, kita nampak macam Rasulullah tak pasti. Misalnya soal kajian, ada sahabat kata, saya tengok satu lembaga yang besar, dirata satu bulan. Mungkin ke itu ada Nabi SAW tidak menafikan itu. Boleh jadi. Kemudian Ibnu Sayyad, seorang budak Yahudi yang paham belajar di musim. Sahabat-sahabat kata itulah kata. Apa yang kata? Dia pun tak akan putus. Padahal Ibnu Sayyad itu kemudian Islam, masuk Islam dan mati sebagai orang Islam. Nabi SAW tak pasti, sehingga sahabat-sahabat ingat dia datang. Kenapa benda-benda ini? Sedangkan telah seterusnya hadis jelas kata Dajjal itu akan dibunuh oleh Nabi Isa. Dajjal itu mata yang begini-gini, Dajjal itu akan tertulis begini. Kenapa dia tak nampak benda itu? Kenapa dia tak jelas, dia tak akan teruskan? Mana boleh Dajjal? Nabi Isa ada. Kenapa dia tak ada begitu? Benda-benda ni kadang-kadang kalau orang yang tengok tempat saja itu dia boleh jadi keliru. Kita kena tengok secara keseluruhan baru selesai. Iaitu banyak dalam macam itu Allah SWT bagi maklumat kepada Rasulullah SAW itu terang. Dia bagi setakat. Jadi kita setakat itu boleh jadi begini, kita tak pasti. Sehingga akhirnya ada keputusan maklumat yang cukup jelas dalam otak. Itulah yang berlaku kepada hadis Dajjal misalnya. Yang akhir sekali gini, itu semua tak bisa, tak ada apa. Kita sekadar terhadap, kita tak ada
zaman sahabat dan yang sudah. Kenapa begitu? Sebab maklumat yang diperoleh Rasulullah itu dia sedikit-sedikit, bukan sekaligus, semua sekali. Jadi baginda makin tahu kakaknya dia tahu. Jadi mana yang dia tak tahu, di situ kita nampak dia seorang hamba, bukan dia mengada-gada. Dia bergerak, tiba-tiba mengalami dia cerita. Itulah keadaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sama seperti ini. Memang sudah ada janji Allah untuk beri pertolongan, tapi pertolongan itu bila dia tak pasti. Apa itu dia katakan? Risau, serba salah. Kalau kebenaran itu betul pada kali itu, tapi dia menghadapi syarat dan sebab-sebab itu. Adakah syarat-syarat dan sebab-sebab itu telah dipenuhi? Mungkin dia telah memenuhi syarat-syarat sahabat-sahabat yang berada. Itu pun yang telah terpilih seperti yang kita telah jelaskan bahawa tak tahu yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam begitu untuk berapa. Antara kaki baik dalam notas ini kita sudah menjaga. Dia sebut apa yang tadi yang begitu yang terpilih. Jadi yang terpilih itu pun mungkin Nabi takut ada sebab-sebab yang menghalang untuk mendapat pertolongan. Ini menunjukkan bahawa nak dapat pertolongan Allah ini bukan sebenarnya. Nak dapat pertolongan Allah itu satu perkara yang perlu kita kena teliti. Selidik, adakah kita telah memenuhi syarat-syarat sebab-sebab sudah ada kita kena kaji semua. Dia tidak boleh semena-mena suka begitu, tidak. Kalau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ya kita kata bahawa Al-Quran sudah sebut janji Tuhan akan turun, itu pun dia rasa pilih. Sebab dia tengok ini mungkin berkait dengan syarat-syarat. Kalau syarat itu dia tak tahu sahabat-sahabat dia walaupun sahabat yang terpilih tak tahu kan. Tapi daripada hasil peperangan ini iaitu umat Islam dapat kemenangan, kejayaan, pertolongan Allah. Kita nampak bahawa sahabat-sahabat bersama Rasulullah telah memenuhi syarat-syarat dan sebab-sebab untuk mendapat pertolongan Allah. Kemudian ya Allah, jika kau menghendaki, niscaya kau tidak akan sembuh. Ini satu lagi kekeliruan yang selalu ada dalam kitab-kitab sirah, sehingga ramai mengatakan kalau ibadah itu mati, seseorang yang ada umat Islam, fokus umat Islam. Sebab orang kata kalau kau menghendaki, yang kau matikan semua ni yang ada, kau musnahkan semua, niscaya kau tidak akan disembah. Mana tak ada lagi orang yang akan menyembah Allah. Tak ada lagi orang mukmin. Adakah begitu? Sebenarnya ini ramai keliru. Kalau kita baca sirah sebagai tekan saya di situ. Dikatakan Allah disebut berhenti pada wujudnya. Terus ada dalam ahli badan. Kalau ahli badan tak ada, seseorang yang Allah akan disembah. Jadi bagaimana yang tidak pergi berperan dalam perkara apa yang tiba-tiba termasuk Sayyidina Utsman waktu yang ramai nama akan disebutkan nanti. Jadi mereka itu akan mutak kalau dia itu atau bagaimana mereka akan kembali mana atau apa makna kau tidak akan disebut ni kalau ahli badan itu semua mati, apa makna? Ini amal diri. Sepatutnya kita tidak jelas. Ada nota 32, maksudnya ialah Allah jika kau menghendaki bahawa kau tidak sembah lagi selepas hari ini, niscaya kau tidak akan disembah, yaitu dengan kau berikan kemenangan kepada mereka dalam perang orang-orang ini. Kata-kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini tidak seharusnya difahami secara lengkap. Dengan arti jika ahli badan mati kesemuanya, nescaya tidak akan ada masuk orang-orang yang menyembah Allah atau kata-kata yang akan pupuskan terus umat Islam dari muka bumi ini. Jangan difaham itu, sila. Sebab daripada keterangan pupus jalan, kadang-kadang kita masih paham itu. Sebabnya masih ada ramai yang sahabat-sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam baik maupun perempuan
1951 yang lalu. Asal disebut kamar begini, ya kipas boleh 300, kalau 13 boleh saja. Mau ibu lagi di mana? Jadi, toh ada negara Rasulullah SAW kata semua. Ini cukup menirukan. Apa yang dimaksudkan dan hendak disyaratkan oleh baginda Sallallahu Alaihi Wasallam dengan kata-kata itu ya ahli-ahli barat adalah umat Islam yang paling istimewa dan mereka merupakan hakko atau trust umat Islam. Situ dia ada isyarat situ. Termasuk dia sendiri. Kalau Nabi sendiri mungkin mati. Nabi sendiri mungkin mati. Berapa lama ada sebelum ini? Sebelum Nabi-Nabi yang telah dibunuh oleh musuh-musuh. Kalau dia mati, katakan berapa banyak dari orang yang tidak sempurna yang belum dulu al-yawma akmaltu lakum dinakum. Itu ayat tahun yang ke-10. Ini berlaku pada tahun yang kedua. Jadi berapa banyak dari Islam itu ajaran Islam itu tak ada, tak turun. Jadi siapa yang akan menerima orang itu? Itu maksudnya kau tak akan disembah. Maksudnya agama Islam ini tidak akan jadi sempurna dan tidak akan jadi lengkap dan terkawal terjadi. Mereka ini tidak sama-sama dan memainkan peranan yang penting dalam mengukuhkan ajaran Islam itu. Sebab kita umat ada di sini. Dan orang tadi yang lain, mereka nilai jadi khalifahnya kemudian. Karena mati ini mana cari macam orang di kalangan sahabat para ulama agama, mana cari macam umat jadi contoh keadilan di sepanjang zaman perkara ini pun. Jadi mana maksud saya tidak akan disembah, bukan mana tidak akan ada orang Islam. Tapi Islam itu tidak seperti yang kita lihat sekarang di wajah, tidak jadi begitu. Tak sempurna, tak lengkap. Tetapi Allah SWT tidak benar begitu. Bagaimana kemungkinan itu boleh berlaku. Dalam Quran ada disebutkan wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqab. Tidak lebih dari seorang rasul. Sebelumnya telah beberapa orang rasul. Ada yang kata dia mati atau dia terbunuh. Dia berkata itu. Ada yang kamu akan permainkan. Ada kemungkinan itu ada Tuhan menghadirkan. Kalau lihat pada sejarah dia lalu, ada pun nabi-nabi yang dulu. Jadi itu tidak mungkin. Jadi kita orang Islam ini mesti teguh di mana. Walau pemimpin ada mati sekali tetap dengan iman itu yang dikatakan. Bukan ubah dengan tidak adanya pemimpin, dengan matinya pemimpin atau terbunuhnya pemimpin, bukan itu cara. Jadi di situ artinya ada kemungkinan. Bukan kata terjadi betul. Yang terjadi betul itu kemudian sebenarnya kemudian. Sebelum itu sahabat cukup cakap Rasulullah SAW berkawal dari itu mana Rasulullah duduk dalam lingkungan sahabat-sahabat sekeliling kawal sehingga turun ayat Allah yahsibuka minannas. Allah menjaga jangan bila ada itu baru dia pergi masing-masing. Tapi sebelum itu tidak. Sebelum itu tidak. Ada ketika itulah Nabi SAW kata begini dalam keadaan orang yang sangat penting ada di sini. Kalau mereka musnah maka agama Islam tidak akan sempurna. Itulah maksud sebenarnya. Dan pada Allah SWT yang kita tengok membiarkan Islam dalam keadaan tak sempurna. Perkara ini adalah syariat yang terakhir. Tentu dari segi logiknya tidak. Dan itulah yang berlaku pun. Itulah yang berlaku pun. Rasulullah SAW meninggal dunia setelah
Pastilah agama Islam ini sempurna. Allah akan mengatakan baginda seraya berkata, cukup. Selepas itu Nabi SAW keluar sambil membaca. Jadi kalau kita tengok sini, macam apakah itu lebih dekat? Rasulullah SAW tulis apakah lebih dekat? Dia yang mendengarkan Rasulullah SAW. Macam mana? Macam mana? Boleh kita terima? Kalau kita tengok dalam gua, apakah dia ada Islam? Tidak tak buat taksan, jangan takut dengan jalan Rasul. Allah SWT. Kalau di situ dia mendengar apa kata di sini nak. Padahal dia lebih tahu tak jadi. Sekali pasal Allah akan nampak lebih yakin dengan janji Allah. Beliau akan tenang, malah tak menenangkan pula Rasulullah SAW. Apakah hakikat sebenarnya? Beberapa jawapan yang diberikan oleh para ulama. Sebab tak boleh kalau kita agak menunjukkan salah dari segi akidah ni. Tiba-tiba umat ini lebih tenang daripada orang. Tak mungkin. Dalam keadaan macam mana tadi pun kita mesti kena takwil supaya tidak jadi difaham Rasulullah kurang daripada yang lain. Orang lain lebih daripada Rasulullah. Itu penting. Itu akidah. Dengan sebab itu timbul soalan Allah Ta'ala sebagaimana dimungkinkan oleh muridnya As-Suhaili ada berkata Rasulullah SAW dalam peristiwa khusus ini berada pada maqam khauf, takut dan geruh kepada Allah. Allah akan berada pada maqam perayaan, berada geruh kepada janji Allah. Dalam keadaan seperti itu, orang yang berada pada maqam khauf adalah lebih sempurna. Kerana Allah SWT melakukan apa saja yang dikehendaki. Nabi SAW pula takut Allah tidak akan sembarangan di bumi ini serta peperangan barat jika ditakdirkan beliau dan para sahabat yang mengalami kekalahan dan kemusnahan dalam peperangan itu. Jadi dia kata dia pergi kepada ini teori ini. Rasulullah SAW berada pada maqam khauf. Dalam keadaan takut kepada musuh, takut kepada Allah. Keputusan Allah akan sebab dia tahu tidak pasti. Bahkan dia tak apa pun. Dia tak apa pun. Mungkin dia tahu Rasulullah akan diberi pertolongan itu saja. Tapi Rasulullah SAW takut berdaya. Bila sebab itu dalam keadaan ini orang yang berada pada maqam khauf dan maqam raja, maqam khauf itu lebih tinggi daripada maqam raja. Sepatutnya gitu. Itu mengikut dia. Dia kata Rasulullah pada maqam khauf dia takut dari segi Allah SWT bagi kekalahan dan apa akibatnya. Jadi itu sebab takut. Jadi kadang-kadang orang di bawah dia tak tahu barang kita. Dia tahu sedikit. Yang mana kenapa? Kadang-kadang orang yang di atas lagi dia tahu ini akibatnya besar. Dia tak cerita. Nah, dia tahu sebab dia tahu apa akibatnya. Apa akibatnya? Ada cerita. Naik kapal itu ada seorang ayah, seorang anak. Bila kapal tempat itu bergoyang, langkah awal dan sebagainya, yang si ayah masuk padahal dia dua, yang si anak sudah kita satu pengalaman baru, sebab yang naik kapal tempat itu tidak betul. Kali ini jadi ini macam kelainan satu pengalaman. Ayah yang takut kita kan dia orang tua. Ya,
takutnya kalau berlaku apa-apa anak dia tu masih kecil lagi, dia belum tengok lagi dunia ni sebenarnya. Itu dia kerja takutnya. Apa akibatkan jatuh kalau benar? Nak selamat jaga-jaga. Ini bukan pengalaman, cari pengalaman. Nak seronok kan? Kalau bukan gitu, tak boleh seronok. Kalau berlaku sungguh, tak usah sebut apa lawan macam mana pun. Semua betul. Ayat semua cerita. Dia sudah tengok macam mana. Orang yang banyak yang datang kalau benar. Jadi mana-mana. Anak dia tak tahu, dia kosong. Begitulah kalau kita dapat perbandingan di sini antara Bapak Hawa dan Raja. Jadi dia lebih tinggi walaupun takut. Takut tu. Sebab dia tahu macam mana dia tidak tahu jadi macam mana. Anaknya sekadu. Itulah maksud Ibn Arabi di sini. Jadi kadang-kadang kita tengok takut, kita nak kata dia bukan dulu, tak boleh, tak benar itu. Takut itu sebab dia tahu dari semua sudut mana kalau dan dia kesian kepada anak dia, yang beliau lagi melihat dia dan sepenuhnya sepuas hati. Dia bukan apa-apa, tak ada apa, dia sudah dua orang. Yang dia fikir dia takut kepada begitulah dengan kata di sini Rasulullah SAW. Jadi dia lebih, bukan dia kuat. Itu yang ada. Dia lebih daripada Abu Bakar di sini, bukan dia kuat. Kalau kita kata Abu Bakar lebih itu bukan akidah itu. Itu sebab ulama juga tahu macam mana cara keluar yang diberikan oleh mereka itu. Tauhid yang dibuka oleh mereka itu macam-macam. Yang kedua, Al-Khattabi berkata, tidak ada sama sekali di akal Allah lebih yakin dengan janji. Apa yang berlaku sebenarnya menunjukkan betapa Nabi SAW amat menyayangi para sahabatnya dan berusaha merupakan semangat mereka yang akan menghadapi musuh buat kalimat Allah. Rasulullah SAW telah berdoa dengan bersungguh-sungguh untuk menenangkan hati mereka. Justru para sahabat yakin doa Rasulullah SAW makbul, selalunya makbul dan diterima Allah. Ini jalan keluar yang diberikan oleh Al-Khattabi. Kita tak boleh kata apakah lebih yakin kepada janji Allah daripada Rasulullah SAW sini. Jadi saya rasa yang paling jelas contoh tadi. Kalau nak sebagai contoh nak faham tadi macam tadi. Rasulullah seperti ayat. Apakah jawaban untuk nak faham? Jadi Rasulullah SAW kerana saya dan sahabat-sahabatnya dia kata ini teras ubat tersebut. Jadi kalau habisnya ini saya saja. Jadi itu yang dia kata. Dan apa itu pula termasuk saya tahu kenapa dia ya? Sebab dia tahu bila Rasulullah SAW berdoa untuk menerima. Sebab itu dia suka. Ada satu dia suka. Sebab itu. Sebab dia yakin doa Rasulullah tidak sia-sia. Sekarang Rasulullah telah berdoa. Jadi sebab itu dia rasa sedar. Ya Rasulullah SAW sendiri dia ingat Allah SWT ini tak ada satu apa pun yang wajib atas dia. Jadi kalau kata Rasul dia mesti dulu. Tak ada mesti. Pada Allah tak ada mesti. Dia boleh buat apa saja. Dia boleh buat apa saja. Sebab itu dia takut. Kalau kali ini dia tak ada kalau boleh jadi. Walaupun dia kata dia tak tahu. Bukan kali ini. Kali ini kita mati bapak-bapak misalnya. Itu yang dia takut. Jadi lepas itu Rasulullah SAW keluar sambil membaca tentang Allah. Saya berusaha menjauh walaupun dan turun. Yang termasuk kumpulan mereka yang bersatu untuk tetap akan dikalahkan dan mereka pula akan berpaling lagi. Ini ayat daripada surah Al-Qamar ayat ke-45. Ayat ini sebenarnya sudah lama. Ini surah Al-Qamar
tahun yang kedua. Bermakna ayat ini dibaca oleh Rasulullah SAW. Ayat itu sudah turun, sama-sama sudah tahu ayat ini, sudah dibaca pun dalam ayat. Apa yang pada mereka ingat pun ayat ini. Dari segi turunnya turun, tetapi menjadi kenyataan setelah berpindah ke Madinah, setelah berhijrah ke Madinah, yaitu dalam perang Badar. Sebab itu dalam kitab-kitab tafsir disebutkan bahwa Sayyidina Umar heran bila ayat itu turun semasa di Mekah, saya uzarul jamu wa yubannu dan tunggu ini jamu ini mana? Siapa akan dihalakkan ini? Dan mereka akan memanggilkan rakyat, akan lari carukan siapa? Yang mana? Dia tak paham ayat. Seseorang ayat itu turun sekian lama dulu, tergantung yang mana? Berat, tak berat. Bukan ada tahu berat, setelah di Madinah. Jadi semasa itu ayat ini turun. Sehingga barulah saya faham setelah Nabi SAW baca, bila dia keluar daripada tempat yang berdua itu, Nabi SAW baca, tahu dia. Jadi al-jamu itu maksudnya kumpulan mereka yang bersatu dan berada tak apa lagi akan dikalahkan dan mereka akan berpaling dan baru orang. Jadi kadang-kadang sesuatu ayat itu lama dulu, tetapi ia menjadi kenyataan beberapa lama kemudian. Macam ayat itu dalam hadis disebutkan, saya kemarin tak kenapa ayat bila yang akan berlaku, siapa yang dimaksudkan dengan al-jamu, kumpulan yang bersatu, dan akan berlaku dia tak tahu. Tapi bila Nabi SAW baca sampai keluar, dia faham ini maksudnya. Di sini baru akan menjadi kenyataan. Hadis bab yang pertama, bukan bab yang pertama, yang keempat ya. Yang keempat. Kemudian kita pergi kepada bab yang kelima. Kita telah baca tadi bab yang kelima. Bab ini dipanggil bab tanpa tajuk, bab bila terjemah. Kalau dalam kitab syarah hadis dia sebut bab bila terjemah, bab tanpa terjemah. Terjemah di situ maksudnya tajuk. Terjemah yang kita bahasa Melayu terjemah itu bahasa Arab juga, tapi itu satu daripada makna. Dalam bahasa Arab ada 3 makna terjemah. Satu, terjemah makna terjemahan dari satu bahasa ke bahasa lain. Satu. Yang kedua, terjemah dengan makna biografi seseorang mengarang atau tokoh, itu terjemah. Yang ketiga, terjemah dengan makna tajuk bab. Macam tajuk bab, macam kita tengok ni kan, yang lebih jelas surat 34 misalnya, Al-Quran dari sallallahu alaihi wasallam ala salat Quraisy Syaibah wa Aswad wal Walid Abi Jahal min syarr wala itu kita panggil tajuk bab, terjematul bab. Terjematul bab, jadi bab ini bab ada kan, dia ada tajuk, bab bertajuk, tajuk. Ada pun ini bab tanpa tajuk, pelik. Dalam hal ini ada beberapa perkara yang pelik dan antara yang menarik, walaupun agak memeningkan kepala sedikit. Kadang-kadang kita lepas sedikit. Kenapa dia buat ini? Macam-macam terkaki pula. Yang ni kata begini, yang ni kata begini, yang mana salah? Ini dikatakan bab apa? Kenapa Imam Bukhari bangun macam-macam bab? Antara ada yang mengatakan sebenarnya Imam Bukhari ada bab, ada tajuknya di sini, bukan bab ini saja, bab itu saja. Cuba kita tengok kan ke surat 34 tadi. Selain daripada bab, kan ada wajah yang di sini. Itulah yang dikatakan tajuk bab, bukan bab tajuk itu. Ini boleh. Kenapa ini? Ada yang kata sebenarnya Imam Bukhari ada buat tajuk, tapi tajuk itu terjatuh
Jadi penjahit itu tak nampak kepada dia. Dia nampak begini saja. Dia buat ini kan. Dia buat ini. Ada yang kata begitu. Ada yang kata Imam Bukhari itu lupa. Imam Bukhari itu lupa tak buat tajuk di sini. Ada yang kata sebenarnya Imam Bukhari tak buat tajuk di sini, tapi dia tak sempat di sini. Tak sempat masuk ke tajuk di sini. Dia sebenarnya ada dengan dia, tapi dia tak sempat masukkan. Ada juga yang kata begitu. Tapi pendapat-pendapat itu tak berbeza. Walaupun ada setengah-setengah tempat itu mendapat pujian juga pendapat itu. Dia kata, di sini patut begitu. Sebab kita tengok sini ada pula. Bila di sini tak ada. Dalam nuskah orang ini ada tajuk. Dalam nuskah orang ini saya letak. Jadi kalau itu boleh diterima. Dia kata kepada penyajian itu yang ada tu, dia terima yang ada. Yang seorang dia terima yang ada. Sebab Imam Bukhari ini dari semasa dia kubur tajuk, dia mengajar Ahmad sebelum dia meninggal dunia. Dia mengajar Bukhari. Bukan Bukhari macam kita Muslim kan, dia tak sempat nak kubur tajuk pun tak sempat. Tapi kalau Bukhari tidak, selepas berubah pun dia mengajar Ahmad tak tahu. Tapi ada setengah-setengah tu tak diterima oleh ulama, kata dia terlupa atau tersalah. Sebab apa kalau kita kata tersalah? Mungkin di sini saja tersalah tidak. Ini semua kan. Kecuali kalau kita kata dia terlupa, tapi betul lah itu. Apa begitu? Nota 24. Ini ialah satu bab apa tajuk. Imam Bukhari sering kali mengatakan apa tajuk. Dan kata dia lupa banyak ni. Dia buat macam ni. Sebab itu kita sudah tahu kan. Dia kata Imam Bukhari ni guru Syiah terutamanya dia benci sangat Bukhari. Sebab dia tak boleh nampak tak ada Bukhari ni hebat. Tak boleh. Sampai sekarang ni kalau dalam Syiah kan, dalam Syiah dia antara yang hebat kan, antara yang hebat mengajar. Tapi kalau ada kafir dia tak ada syarat, tak ada mana. Ada politika itu tak banyak. Itu pun tak hebat, tak ada lah tajuk ni pun sampai jilid-jilid tak ada. Itu pun sekarang orang dia pun aman tingkat kepada hari ini mengajukan Al-Kafi yang dianggap Bukhari di kalangan Syiah. Jadi dia ada malam dengki lah Bukhari itu. Sebab Bukhari 100 lebih tajuk. Apa ni? Syarat. Bayangkan bukan 1-2 syarat. 100 lebih. Dalam masyarakat sahaja. Tak bila masuk dari dalam masyarakat begitu hebat. Orang bahas tak habis-habis buat kajian terhadap Bukhari. Jadi dia dengki, dia kata Bukhari nyanyi. Mana buktinya ni? Macam dia ada tempat, ada apa? Tak ada. Apa pun? Itu alasannya. Sebenarnya kalau dia baca kita yang membincangkan tentang tajuk Bukhari, dia akan bertemu. Sebab itu, sebab kitab Bukhari ini kitab yang istimewa dan kitab yang suka dan paling payah. Dalam kitab lain tak ada supaya Bukhari. Ini kitab yang paling payah. Tapi kalau kita ikut mana boleh. Tak payah tak payah kan? Bukan apa-apa sangat. Misalnya kita akan buat apa-apa bab-bab dan tajuk-tajuk dalam Bukhari. Dia ada kaedah-kaedah seperti yang kita dulu kita pernah baca kan, usul tak ada waktu sampai 70 usul. Itu perlu diketahui. Tak tahu itu macam-macam lah kita boleh tutup. Tapi kalau tahu itu, di situlah kita dapat hebat Imam Bukhari. Bagaimana berbeza pendapat tentang maksud beliau berlalu. Satu, ini selain daripada yang saya sebut tadi, itu tak perlu kita masukkan. Satu, kebanyakan apa tajuk di dalam Bukhari pada kebiasaannya sama dan faham bagi bab yang tersebut sebelumnya. Maka faham bagi bab yang tersebut sebelumnya.
Jadi macam ni, bab ni ia sesuatu yang fasal bagi bab sebelum ni. Bab sebelum ni bab yang keempat. Ini macam fasal kepada bab. Walaupun kandungan yang berbeza daripada kandungan bab sebelumnya, namun tetap ada sedikit semangat kaitannya dengan yang sebelumnya. Atau mungkin juga ia lebih menjelaskan lagi apa yang sama di dalam hadis-hadis bab sebelumnya. Karena dalam bab sebelum ini terkandung cerita penyertaan para malaikat dalam perang Badar, maka di dalam hadis di bawah bab ini pula terkandung cerita tentang penyertaan para sahabat tertentu dalam perang itu. Bedanya adalah bab sebelum ini menceritakan tentang kelebihan para malaikat yang menyertai perang Badar. Bab ini pula menceritakan tentang kelebihan para sahabat yang merupakan manusia biasa yang menyertainya. Jadi ada kaitan. Sebab itu bab ini kita kata sebagai fasal kepada bab sebelumnya. Masih lagi ada kaitan dari sudut-sudut tertentu. Misalnya dari sudut tadi, bab sebelum ini menceritakan malaikat. Dalam ayat tersebut cerita malaikat yang itu dalam perabada itu. Bab ini cerita manusia, yaitu sahabat-sahabat. Ada yang pergi dan ada yang tidak pergi. Nah itulah kaitannya. Yang kedua, menurut Syekhul Hind, Imam Muhammad sering juga mengadakan bab dalam tajuk dengan maksud menguji kepintaran para pembaca kitabnya atau ketujuan munasabah dan pikiran orang-orang yang mempelajari dan mengkaji kitab. Ini Syekhul Hind. Syekhul Hind ini guru hadis di India. Ada murid kepada Maulana Qasim Danuhi dan Rashid Ahmad Danuhi di Deoban. Ini salah seorang tokoh ulama di Deoban. Dia ada tajuk bicara buku tentang tajuk bab. Jadi salah satu pendapat dia, kalau kita jumpa dalam hal ini bab atau tajuk begini, kita ingat. Mungkin di situ maksud dia bukan sebagai fasal pada bab sebelumnya, bukan itu, tetapi dia bermaksud tidak menguji pembaca, tidak mengasah bakat pelajar-pelajar tadi. Itu tujuannya. Jadi seseorang yang membuat kitab ini untuk dijadikan teks bagi orang yang tidak mendalami ilmu hadis. Dia kita jadikan ini teks. Jadi sebab kita nampak kalau dalam buku biasa kan ada penjelasan, keterangan, lepas tu dia ada soalan, atau pula jawapan setengah-setengah tu dia ada soalan saja di bawah itu ini soalan-soalannya. Imam Bukhari sebenarnya tak ada buat, tapi pada hakikatnya dia ada macam di sini. Ini macam soalan dia untuk kita membaca soalan macam soalan. Cuba kita tengok. Seorang orang yang dia berkata, saya saja yang membuat tajuk-tajuk. Sekarang kamu adalah cuba membuat untuk hadis yang saya kemukakan di bawah tadi. Cuba kamu tengok. Yang apa saya buat? Saya buat ada kaitan dengan hadis yang saya kemukakan di bawahnya. Kamu tengok macam mana? Sudah banyak tak? Ini berapa ribu hadis yang ketahuan ini? Tentu sudah lama aku belajar. Jadi jangan sekali. Cuba kamu buat sendiri. Sekali ini hadis ini apa tajuknya sesuai dengan hadis? Coba kamu buat. Itu macam soalan dia. Sekarang sudah sekian banyak kamu lihat bagaimana teknik dan kepakaran yang telah saya gunakan untuk mengadakan tajuk untuk hadis-hadis. Kamu lakukan juga membuat. Apakah banyak tajuk yang mungkin sesuai untuk hadis digunakan yang digunakan oleh Bukhari di bawah bab ini? Ini tentang coba. Kalau kita belajar banyak tak boleh buat. Tak boleh buat. Kalau belajar dengan betul, percayanya, insyaAllah. Sebab dia melatih kita. Dia cuma senang bakat kita sedikit demi sedikit.
Tetapi yang sebenarnya untuk tapas penuhnya apa yang dikehendaki oleh Bukhari itu sebenarnya, kalau orang belajar dia cukup segala alatnya. Pada perkara umum ni saya rasa susah. Kadang-kadang ada yang orang belajar mungkin dia boleh kalau dia tunggu betul. Tapi kalau yang belajar secara umum ni sebenarnya bagi saya katakan dia akan boleh buat macam ni. Saya tak tahu. Cuma dia sekurang-kurangnya dia ada pengalaman. Kalau kita tak ada belajar, kita tak tahu apa hal yang kita kagum sana, kita tonjol ke sana, angkat sana hal ini hebat di mana? Apakah hebat daripada hadis sahih dia itu saja? Tidak. Hebat pada semua sudut. Jadi nak mengesan benda ni, dia kena orang yang belajar secara formal sebenarnya. Oleh sebab itu pengajian secara umum ni sekadar dapat maklumat umum saja. Barulah Bukhari ada guna cara-cara ini. Di sini terkunci dah. Kalau orang yang tak belajar secara formal itu sebenarnya dia akan mengalami kesukaan. Dia terpaksa kena agak-agak di sini. Kena agak-agak. Sebab kalau kita tengok cara Bukhari memang unik lah. Kadang-kadang dia sebut ayat satu kata saja ayat itu. Kita kata macam lah dia dikira orang dia tuju semuanya apa kan? Memang dia tuju itu. Jadi kalau tak apa kita kata apa tujuan dia? Oh sih tiba-tiba satu perkataan saja daripada satu ayat. Jangan dia sempurna ayat. Jangan kebanyakan kita sekitar apa itu tak habis lah satu ayat dia kira kita bahas ni kau selesai tak susah kemudian nak ajar pula tajuk dia bincang gini-gini perlu alat yang lengkap perlu alat yang lengkap. Kalau kita tengok apa yang saya buat ini, saya rasa orang biasa boleh nak. Walaupun yang boleh buat, tapi dia nak cara. Itu sebetulnya. Setelah diteliti, anda mungkin mengadakan tajuk bab untuknya begini. Bab bayan Faratil Ma'afid Bainal Badriyin wa ini. Baca akan perbezaan darjat di antara ahli badan dan bukan ahli badan. Mungkin sesuatu hal itu di sini. Jadi kita tahu ini, tengok hadis itu. Hadis yang dikemukakan serta ini macam mana? Hadis itu memang kita itulah. Ada beza di antara orang yang ikut serta dalam perang badan dan yang tidak ikut serta di sisi Allah. Berdasarkan Al-Quran ada beza, tak sama. Sebab itu kalau kita buat tajuk ini sesuatu atau boleh juga begini, bahkan kambing fatih bainal badriyin wa ghairihim, bahkan bin fatih bainal badriyin wa ghairihim, bahkan banyaknya perbedaan di antara ahli badar dan bukan ahli badar dan sebagainya. Itu dua saja. Kalau nak buat hati, mungkin kalau yang mana kalau 10 dia akan buat 10 berbeza. Tapi 10 kita akan sesuatu. Itulah cara Allah ini. Apapun itu daripada satu hadis kita boleh faham banyak perkara. Akhirnya jangan satu hadis kita faham satu saja hasil pengajaran, jangan begitu. Sebab ini sumber kita. Nabi SAW bercakap dalam masa yang terakhir 23 tahun untuk dipakai sampai ke akhir dalam kita. Kalau kita tidak paham, kita tidak dapat apa yang diucapkan itu sebagai serapan 2 mata 10 bulan. Kalau tidak banyak dari mata, jangan kita anggap satu. Agak hadis
SAW ini ayat Imam Khalil, saya perlu cerita macam seorang yang mana buat kuih tepung gandum. Kalau kita tengok tepung gandum tak terlalu kepada orang yang mana 100 jenis kuih dia boleh buat dengan tepung gandum. Itu dah juga hadis. Kepada orang yang pada daripada hadis itu dia boleh keluarkan berapa banyak ada panduan. Banyak sekali. Ini bergantung kepada kepandaian dan kemahiran seseorang. Itulah juga dengan Imam Bukhari. Dia nak ajak kepada orang yang belajar hadis ini. Dia jadi begitu lah. Dia jadi begitu. Sebab ini panduan dari Rasulullah cakap ni sedikit, tapi maksud dia lebih jauh, luas. Begini, betul begini, begini. Jadi ini dia cuba mengasapakan kita. Jangan sekali perbezaan antara ibadah dan bukan ahli ibadah. Hakikat ini diketahui dan diterima oleh umum para sahabat. Daripada satu hadis yang diriwayatkan oleh Rifa'ah bin Rafi' Az-Zahri, salah seorang ahli ibadah juga, dapat diketahui kelebihan ahli ibadah daripada bukan ahli ibadah. Kata Rifa'ah, Ja'a Jibril ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala ma ta'uduna ahla badr fikum. قال من أفضل المسلمين أو كلمة الدعوة. قال وكذلك من شهد بدرا من الملائكة. Berlalu Jibril kata kepada Nabi SAW, lalu bertanya, apa anggapanmu terhadap ahli ibadah kalian? Jibril tanya, kamu angkat ahli ibadah di mana? Jawab Nabi SAW, mereka ialah orang Islam yang paling utama atau syahwat suatu ucapan seumpamanya. Bukan begitulah paling utama ke, paling istimewa ke, bukan itu. Kata Jibril, demikianlah juga para malaikat yang ikut serta dalam rakaat. Jadi itulah beza ahli ibadah dan bukan ahli ibadah. Malaikat yang ikut serta peramalan itu paling istimewa. Jadi itulah yang cerita mahal ahli ibadah. Dengan sebab itulah apabila Islam menjadi kuat di zaman Sayyidina Umar, dia akan bagi satu hati habuan kepada ahli ibadah. Ahli ibadah lebih utama daripada yang lain, dan mereka mendapat lebih daripada yang lain. Sebab jasa mereka dihargai, jasa mereka dihargai sangat. Begitu kedudukan ahli ibadah. Kemudian kalau ada sahabat secara jawab kumpulan, maka ahli ibadah adalah yang teratas. Ahli ibadah yang teratas. Ahli bai'at ridwan apa semua itu di bawah yang atas ahli ibadah. Ada ini disebut di dalam riwayat Bukhari. Kesimpulan hadis yang dikemukakan di Bukhari di bawah apa dalam ini ialah firman Allah, la yahtamil qa'iduna minal mu'minin. Di dalam surah An-Nisa ayat 95 itu diturunkan sehubungan dengan orang-orang yang telah ikut serta dalam perang dan orang-orang yang tidak menyertainya. Al-Aini, Ibnu Tin dan Maulana Ahmad Al-Kanbuhi bagaimana lebih cenderung mengatakan ayat ini umum untuk setiap orang Islam yang berjihad dan yang tidak berjihad. Jadi baik orang yang berjihad dan tidak berjihad ini baik. Jadi ayat ini berkenaan dengan semua orang Islam, bukan khusus dengan ahli pada kata mereka. Artinya yang orang Islam yang berjihad dalam Allah itu lebih mulia dan lebih tinggi derajatnya daripada yang tidak berjihad. Termasuk adalah pada umum ayat ini para sahabat yang telah ikut serta dalam perang Badar dan yang tidak ikut serta dalam perang
Abu Sa'ud pun menukilkan daripada Qatil bahwa dia berkata ayat ini turun sehubungan dengan perang Tabuk, bukan perang Badar. Abu Sa'ud ini seorang ahli tafsir yang terkenal dan salah seorang salah seorang syekh lah di zaman Turki dulu, zaman kerajaan Osmania Turki dulu, Syekhul Islam dia Abu Sa'ud ini, dia ada tulis tafsir Abu Sa'ud, terkenal tafsir Abu Sa'ud, dan tafsir dia itu sangat bagus, terutama kepada orang yang nak penyelesaian nahwu, dalam tafsir. Itu antara rujukannya. Kalau ada apa tulis saya kasyaf itu zaman saya, itu bagus untuk penyelesaian nahwu, sudut nahwu. Kalau yang kemudian tafsir besar, itu istimewa. Ada yang mungkin daripada Muqatil bahwa ayat ini bukan berkenaan dengan peperangan Badar, tetapi peperangan Tabuk. Malah tidak sama orang yang ikut serta dalam peperangan Tabuk dengan orang yang tidak ikut serta dalam peperangan Tabuk. Itulah yang menurut dari ayat ini secara khusus yang memang turun sehubungan dengan perang Badar. Itu yang tepat. Walaupun umum maknanya tetap pada bumi yang lain juga sesuai dengan kaidah al-ibratu li'umumil lafz la bi-khusus as-sabab. Yang diambil tidak ada umum atas Al-Quran, bukan sebab turunnya yang khusus. Ini satu kaidah dalam usul tafsir, satu kaidah. Kalau ayat Quran ini kita kata sebab turunnya begini, itu sebabnya khusus. Tak semesti terikat dengan ini. Mana umum dia tu boleh dipakai, mana umum dia tu boleh dipakai. Kalau kita katakan ini turun berkaitan dengan perabatan, maka ayat ini juga boleh dipakai untuk kadang-kadang lain, peperangan lain itu dipilih. Kalau kita kata peperangan tidak maksud dengan dalam itu, dari segi maknanya peperangan lain itu boleh termasuk. Berikut bukan beberapa alasan yang menyokong ayat di atas pada asal diturunkan sehubungan dengan perabatan. Dari segi yang lebih kuat yang mana? Walaupun ada yang mengatakan ini asalnya tentang perabatan, tapi itu tidak tepat. Dari segi bukti yang kokoh, dalil yang kuat, asalnya ayat ini berkenaan dengan perabatan. Walaupun kita tak boleh bahaskan setakat perabatan saja, kita kena berubah daripada dia kepada yang lain-lain itu. Sampai bila-bila pun boleh berjihad lebih darjatnya di sisi Allah daripada yang tidak berjihad. Sampai bila-bila. Ini antara dalil. Satu, Imam ini dengan syarat yang meriwayatkan daripada Ibnu Abbas katanya ayat dalam Arab kita baca terjemahan saja. Tidak sama antara mukmin yang dulu yang tidak ikut berperang dalam perang Badar dan yang keluar kepada untuk berperang. Jadi ini berkenaan dengan ayat ini. Dia sebut Badar di sini. Selain daripada orang-orang yang ada keunggulan, apabila turun ayat tentang perang Badar ini, berkata Abdullah bin Jahsy dan Ibnu Ummi Maktum, sesungguhnya kami ini buta wahai Rasulullah. Adakah golongan kepada kami untuk tidak pergi berperang? Maka turunlah ayat la yastawil qa'iduna minal mu'minin ghairi ulil darar dan fadlallahu al-mujahidina 'alal qa'idina darajat. Turun ayat ini. Mereka adalah orang-orang uzur yang tidak ikut berperang. Firman Allah, wa fadlallahu al-mujahidina 'alal qa'idina ajran 'azima darajatin min. Bulan yang tentang orang-orang yang tidak ikut berperang atau uzuran. Hadis riwayat Tirmidzi di dalam sunannya dan Tahawi di dalam Mushkilul Athar. Jadi kalau kita tengok hadis ini jelas menunjukkan ayat tadi itu ada kaitan dengan berapa. Jadi itulah yang lebih tepat. Satu dalilnya hadis ini jelas menunjukkan ayat yang atas turun sebelum berlakunya perang Badar. Yang berkenaan dengan perbedaan derajat antara orang-orang yang ikut serta dan
khusus berkenaan dengan orang yang ikut serta dan tidak ikut serta dalam peperangan Badar menurut tafsiran Ibnu Abbas. Tadi tafsiran Ibnu Abbas. Dan ini yang Imam Bukhari mengungkapkan itu daripada Ibnu Abbas. Dan Ibnu Abbas ini seperti yang kita tahu seorang sahabat yang istimewa dalam ilmu tafsir Al-Quran. Dan beliau telah didongkrak secara khusus oleh Rasulullah SAW untuk mendapat ilmu tafsir Al-Quran, yaitu ta'wil dan ta'wil. Ayat lebih. Yang ketiga, Imam Bukhari memasukkan ayat atas di bawah peristiwa perang Badar. Ini menunjukkan bagi dia ayat berkenaan dengan perang Badar, bukan perang Tabuk seperti dikatakan oleh Bukhari. Jadi ini berkenaan dengan perang, bukan perang Tabuk. Apalagi kalau dilihat pada Bukhari itu sendiri, bukanlah seorang yang kuat sangat, walaupun dia terkenal sebagai ahli tafsir, tapi bahwa ulama-ulama yang mempertikaikannya. Sedangkan Imam Bukhari, Ibnu Abbas yang dari Al-Quran ini kaitkan ayat ini dengan perang Badar. Jadi ayat ini pada asalnya berkaitan dengan perang Badar. So al-makna itu umum boleh pergi kepada yang lain, tidak dinafikan. Tetapi asalnya sebab nuzulnya ialah berkaitan dengan perang Badar. Jadi asalnya setakat itulah kita untuk malam ini. Sudah masuk tajuk lain. Cuma apa ini? Sebelum itu ada nota 35 penting juga. Sebab saya sudah beberapa kali tekan sebelum ini bahwa orang yang menganggap Nabi SAW pada asalnya keluar kepada bukan untuk berperang, untuk menghalang masukkan dagang tak tepat. Walaupun dalam kebanyakan peristiwa disebutkan itu, cuba kita tengok hadis ini yang saya kemukakan. Di sini dalam nota ini. Apa ayat yang ditafsirkan oleh Ibnu Abbas ini selengkapnya bersama-sama dengan terjemahannya adalah seperti berikut. Coba baca dalam ayat itu terjemahannya, kemudian kesimpulan yang saya buat. Hadis ini menunjukkan Rasulullah SAW keluar dari Madinah bersama para sahabatnya yang terpilih dan pergi ke Bait Barak memang dengan maksud berperang. Kalau tidak apa maknanya sahabat dikata saya tak boleh pergi, Rasulullah saya minta. Tak tahu. Tahu lah ini perang kalau nak pergi rapat, nak apa belum mengadakan komandannya di sini. Memang dalam perang demi mempertahankan diri dari anak orang-orang kafir. Ia langsung tidak bertujuan menyentuh hubungan anak korporat untuk maaf atau rendah yang dibawa mereka. Berdasarkan hadis ini, kita kena utamakan pendapat dalam sirah. Ada dia sebut memang kan dengan maksud itu tiba-tiba saja tanpa disedari pula. Tapi kalau kita tengok hadis ini, nampak kan sahabat-sahabat yang sudah tahu dan ayat itu turun sebelum keluar itu pada ayat. Tak katakan pokoknya maksudnya ada tentu dari itu untuk pada bukan untuk dirapas hubungan untuk perjalanan. Sepatutnya kita kena utamakan hadis daripada riwayat-riwayat sirah semata-mata. Setelah ada hadis yang sahih macam ini, sepatutnya kita kena bertukar. InsyaAllah. Sekadar juga untuk malam ini, mohon maaf.
ada satu soalan ini, tapi saya tak apa jelas maksudnya. Bagaimana untuk kita kaitkan tentang peradaban Yahudi pada zaman Nabi SAW di Madinah dengan peristiwa-peristiwa dalam Al-Quran berkaitan orang-orang Yahudi pada zaman Nabi Musa. Bagaimana nak kaitkan dia? Sedangkan bukan mereka yang melakukan perkara-perkara sebelum mereka tersebut. Mohon pencerahan. Jadi apa yang contoh macam mana ya? Contoh mana? Contohnya dalam ayat-ayat Quran seperti diterangkan pasal mereka membunuh nabi-nabi terdahulu apa semua. Tapi itu adalah nenek mereka yang dulu. Dikebaikan yang ayat ini. Ya. Dia sebenarnya dia tak betul. Rasulullah SAW kan dalam sirah kita tengok dia ada percubaan beberapa kali tak boleh. Mana itu tak ada itu. Kalau ada itu maksudnya maka ada juga. Jadi tak ada perbezaan di antara Yahudi zaman Nabi Musa dengan Yahudi di zaman Nabi kita. Tak ada perbezaan. Kalau contoh tadi misalnya bunuh Nabi di zaman Nabi kita, dia tak bunuh Nabi kita beberapa kali. Sekali itu Rasulullah SAW dia tak boleh waktu yang besar pada mungkin dia benar. Tetapi Jibril Islam. Kalau dia buat itu makanya itu semua Yahudi bukan golongan lain. Jadi kalau bukan kaitkan memang ada tepat, ada kesamaannya. Mungkin sudut-sudut tertentu tidak sama, tapi banyak daripada yang sama. Boleh kita katakan begitu. Mereka tetap tidak berubah, tetap tidak berubah. Bahkan kalau kita tengok di zaman Nabi kita banyak tidak nyata apa yang belum nyata di zaman Nabi Musa. Kalau di zaman Nabi Musa dia belum selewengkan lagi kitab-kitab Taurat itu, tapi zaman Nabi kita sudah seleweng. Itu perbuatan dia pecahan itu bukan pada zaman Nabi Musa. Maka kejahatan itu semakin mengamal, semakin jatuh di zaman Nabi kita. Sebab itu Nabi kita tidak memaafkan mereka. Walaupun telah jumpa sebenarnya Islam ini, kalau kita tengok dari sirah Nabi kita tengok banyak yang ambil hati ahli kitab, termasuk Yahudi. Sebelah dia kita boleh makan, mereka boleh makan sebenarnya kita boleh kahwin dengan dia, boleh kahwin dengan kita. Banyak yang berbeza daripada orang kafir. Di suatu ketika coba diperintahkan kita menghadap kepada Baitul Maqdis, itu semua secara tersirat berarti tak menunjuk mereka. Tapi mereka tidak, semakin keras pada, semakin keras pada. Itu kenyataan. Semakin keras pada. Jadi kalau ikut pada itu dia kata tak ada pendirian, ikut dia. Kalau orang lain, dia kata kenapa? Kalau Tuhan tahu dia dari kampung ni baik, kenapa tidak daripada awal lagi kawan? Jadi kenapa? Macam-macam kahwin. Jenis suka kahwin. Kalau dalam Musa dulu, Inna Allah ya'murukum an tadba'u al-baqarah. Dia kata macam-macam pula. Banyak tahu. Saya tak akhirnya boleh juga sebenarnya. Tapi pada rahuha wabakar lalu yang lalu mereka datang sebenarnya setelah hampir tak dapat nak cari lembu seperti yang disifatkan oleh Allah. Akal itu sudah lembu saja. Kalau kita ambil kelonggaran sudah dapat kan? Tapi dia kata macam lain yang suka kahwin. Begitu juga di zaman Nabi kita suka kahwin, pusing-pusing. Itu sifat dia jalan. Jadi sebenarnya boleh kita kaitkan, ada kaitan. Karena itu maksudnya. Ada dua soalan. Yang pertama tentang tafsir Abbas. Kemana ini sekarang tafsirnya? Oh ya. Yang kedua, perintah Maulana tolong tegas tentang perang yang sekarang yang Islamistik, perang yang ISIL, yang kecoh sekarang.
Ya satu kita tafsir apa? Ada yang masuk satu kitab namanya Tanwirul Miqbas. Tafsir apa? Mana tidak sah, tidak boleh tak terjalan, tak boleh bertanggung jawabkan kita. Tak boleh sebenarnya kita kaitkan dengan Ibnu Abbas. Tafsir Ibnu Abbas yang sahih yang terjamin ialah yang ada dalam kitab-kitab sahih. Macam memang istimewa tafsir Ibnu Abbas. Kadang-kadang orang istimewa itu ambil kesempatan untuk kata menanggung di air yang dulu. Dengan itu atas nama Ibnu Abbas saya bawa Bani Israel. Dia kalau kita dulu tafsir Ibnu Abbas adalah kitab-kitab sahih. Dan habis semua mana-mana yang tak ada keperkenaan itu tak boleh dipakai. Baru sama. Baru sama. Tafsir Ibnu Abbas yang utama, yang betul-betul sahih ialah seperti yang ada dalam kitab ini, misalnya atau kitab-kitab lain yang sahih, itu boleh kita pakai. Kalau tidak mana-mana awal ini tafsir Ibnu Abbas tak boleh. Mesti kita kena tahu ada rujukan. Kalau rujukan itu tak boleh pakai. Semua ulama kata tak boleh pakai. Kemudian berhubungan tadi soalan itu, saya rasa ada kalau zaman sekarang ini kita kena teliti, jangan gopoh mengambil sesuatu keputusan untuk menggabungkan diri dengan mana-mana. Saya rasa kena hati banyak. Kalau betul, kita tak tahu yang betul. Maklumat itu tak tahu. Kalau tidak betul, banyak yang tak betul mengikut Islamnya. Itu masalahnya. Kadang-kadang kita apa ni berubah peran mati dan sebagainya, takut jadi macam bunuh diri. Jadi kita kena teliti sikit benda-benda macam ni. Dan perjuangan itu perjuangan apa sebenarnya? Kemana? Jadi kita teliti apa? Saya kena teliti jangan mudah-mudah menceburkan diri dalam mana-mana, takut kita jadi masa. Takut jadi masa. Wallah. Malaikat yang ikut dalam perang Badar. Saya bertanya lah, malaikat apa yang ikut sekali? Kemudian malaikat ni turun dengan fitrah Allah atau turun sendiri? Sebab tadi syaratnya ada malaikat yang ikut Badar ni ada kelebihan dia. Jadi bagaimana? Ya mungkin sekarang kita tak ikuti dulu mana dan kita sudah bicara lepas kan. Kita sudah bicara semua itu yang turun dalam perang Badar itu dengan perintah Allah. Kalau kita tengok dalam ayat-ayat yang Imran semua itu memang jelas dengan perintah Allah, dan mereka itu istimewa. Istimewa itu daripada hadis tadi jelas pada hadis. Kemudian apa lagi yang kita lihat? Kalau ada lah nama malaikat yang ikut Jibril ada masa antara malaikat yang ini. Cuma peranan dia pun kita telah bincangkan dulu. Apakah peranan dia untuk betul-betul ya? Saya sudah bertanya, kalau untuk seorang malaikat yang mudah